Rimchaksoa ripengrang, chingni ia gitalgipa video-na. Degimina angni bimungan Kom G Momin ong·a. Degimina ang baksa da·o Walgra G Momin, jean 2014-ni gisiko Taekwondo district level-o bia Taekwondo tournament man·sao bia first-gipa position-o rank man·aha bia. Degimina da·o bia an·tangni technique-ko, an·tangni Taekwondo technique, mai dake self defense-o mai dake jakkalna nangachim, mai dake warachakna nangachim ine gimin ching baksa, an·ching baksa golpogrikgen mo, agangrikgen, uiatgen. Degimina uan da·o an·ching jogil video-ko niangna mo, hai ripengrang. Ian mandean district level-o champion ong·a mo, junior team-o. Degimina da·o an·tangni technique-ko bini technique-ko. Ian skanggipa technique. Ia, ripengrang, ia da·o nikenggipa, ian Taekwondo kick ong·a. Jekon self defense-na anga da·o iko dake mesokangaha. Jekon bobel su·na cha·ba ong·ode, back kick-chi defense ka·na gita man·achim. Iko anga na·songna da·o video-o skie on·angaha. Da·o hai ka·taine da·o mesokanchenggen saksa. Biaba, bia angko punch ka·achim. Bia nanggnokchim. Iko maike warachakgen? Ia direct nigita nibo. Head movement. Iko digi, digi nimingna. Ia opposite, ia jakkachi, ja·achi. Digi ka·atgen ia. Ia. Inode nangjawa. Anga da·o detail-o na·songna mesokanggnok ia Taekwondo back kick-ni gimin. Da·o na·song niangbo. Skanggipa back kick-ko ka·engon ia five step ong·na nanggen biake. Ia biake. Ia mingna ia position dongemingna ia dokko move ka·na nanggen iko. Biake. Digi mingna ia ja·a donga. Iko ka·sine nige ra·angemingna. Ia kick-ko ia. Ia. One, two, three. Ia, ia. Ia, ia. One, two, three. Ian biake. One, two, three. Ia. Five step. Iko na·song ta·rake kick ka·na man·genchim ong·ode, na·songna nambatgen aro speed-o jakkalna ranta ka·bo. Iake. Iake. Iasan dal·a chingni ra·bagipa video-de ong·a, degimina na·simangna bang·a dakchakaniko man·jagenchim ong·titide na·simang uni dapangenok da·o an·chingni ripeng Walgra G Mominni skiangako bini self defense-ko uiatanio, maike warachakna nanga bobelko nang·ko su·na mengon, dokna mengon, degimina anga chanchia iako skianisim na·songna bang·a dakchakani ong·gnok ine chanchia anga. Anga ka·donga, mikkangchiba degimina chinga namnama video-rangko na·simangna tarie on·gen, degimina ukoba na·simang name nibo, uni ra·bo, skie ra·bo mo. Self defense-de skatang dakgrikani ong·ja, su·grikani ong·ja, indiba self defense-no an·ching uina man·a mo, maina self defense-ko jakkala. Maini somoirango jakkala, uko na·simang ma·sia mo. Degimina angade na·simangko mol·moltaina ska mo, na·simang subscribe ka·kuja ong·ode, like ka·kuja ong·ode, like ka·bo, subscribe ka·bo, aro comment-rango sing·atbo, mai dakbo, mai dakgen, ua gimikko sing·atbo, chinga ka·sinsin jotton ka·gen tarina mo. Degimina angade subscribe ka·giminrangkoba mitelatna ska. Miteljok anga subscribe ka·giparangko, degimina anga angni team gimikni palo anga mitelaenga, pilakko mitela, subscribe ka·giparangko degimina, subscribe ka·gijagiparangba ka·bo, iakode chinga mikkangchi nama nama video-ko na·simangna mesokangna man·gen, tariangna man·gen mo. Degimina da·alni video-de iasan ong·aino, degimina pilakkon mitela.